Muntin gamtin a um ka nam mite, ka thilmu hi, ka thilmu kah seh seh, kicheh sel a kahin sei ding ahin, Pathen mina im jong umlou ding, pai jong umlou ding, lahbe jong umlou dinga kahin sei ding ahi e. Ka muna hi 2020 March date 13, Friday jan ahin, jalkhun chunga ka lup a, ka jan mang ahin. Hiche chun hitin ka mu in ahi. Jongmakot, Thangting Joupi Jongmakot a khun ka um tan. Ka um hi ka mang ahi vang chun jan ahin ahi. Jan ahin ka umna hi hiti hin, solam gamkai a khun, solam gam a khun, o khat aging a aging lentah khat ahung kisam in, hiche o chu hitin ahung kisei in ahi. Manipur sunga CM pa le Manipur Meitei chate public leader sese le Manipur Meitei thingnoi mi sese meeting atou tauve ahung kitin ahi. Ami vang ka mu pon, ahinla table kang aletna len khat aum uvin ahi ti jong ka ga hen ahi. Hiti chun, hiche a chun Manipur phaicham sunga Meitei chate lunghan husan hi ei kingaisah in ahile, ngai a ngai ngam ahi tapon ahi. Hiti chun, ahile, chua chun Meitei thingnoi mi lenpen pa chu ahung dingdoh in, ami ka mu lou vangin ama chu aga dingdoh e ti jong ka mu, ka he kit in ahi. Hiti hin thu asei tai. Athusei chu Manipur gam sunga jat len cheh nam thum thu isei diu ahin, Meitei, Naga, Kuki, hicheng thum thu isei diu ahin, hiche lai lah a hin, Nepali, Muslim, Kol, hiche cheng hi isei lou diu ahi, atiuvin ahi, atin ahi. Chua chun, tuni, Meitei thingnoi mi lenpen pa chun asei kit in, tuni nikho a thu kisei ding hi nop lou hi thei lou ding ahi tin order alhan ahi. Hichea chun Manipur CM hihen lang public leader ho hijongle akhasu uve ti jong chu ka ga he kit in ahi. Alim ka mu lou vangin akhasu lhut lhut uve ti jong ka ga he kit in ahi. Hichea chun hitin thu asei tan ahi. Thu chu ahin pan tan, Meitei thingnoi mi pa chun thu ahin pan tan, hitin asei tan ahi. Manipur sunga hi, jat thum lah a hin, Naga te ahin pan tauvin, Naga te hi eiho dingin aboi be apoi. Amaho hi eiho toh ikigamlhah uvin, thinglhang a kium uvin ahi. Ukhrul thinglhang a aum in, Tamenglong thinglhang a kium in, Chandel thinglhang a aum in, Senapati thinglhang a aum e, Naga te eiho dingin aboi be apoi, atin, chua chun Kuki te hi, ini lungset, ni lungset vai, ni khohsah, ni khohsah vai le tuni nikhon ei lonvuh diu ahitai, Manipur hi ipi iti diu hitam, i ilo diu hitam tin, hiche chun asei tan ahi. Chua chun hiti hin asei in ahi. Amaho hi, hitia hi bol ding ahi. Keihon hiche, kum 70 meithal ka dom uva, chulanga ka um u hi, akan tapon ahi. Keiho jong ka kichol nom tauve, ka ngah nom tauve. Hijeh chun country le lenggam khel a ibol diu, Kuki chate hi ingah diu ahitai, ati tan ahi. Hichea chun hitin asei tan ahi. Kuki te hi hitia hi ibol diu ahi. Amaho hi, gal ibol khum diu ahin, igal bol khum di dan u chu, hichea hi, hitia hi ibol diu ahi. Hiche sunga hi, Manipur CM pa jong natoh ding aphat seh a nahung kipe jing ding ahin, hiche sunga hi public mi hi, public ho hi thipchan a nahung um diu, napao lou diu ahi, ati tan ahi. Chua chun hitia hi ibol diu ahi. Kuki te hi hitia hi gal ibol khum diu ahi. Keihon gal kahin pat diu ahin, amaho hi akipat nau jong asot thim tan, gal hao te jong ahiuvin, thamhah atho ding ahi. Hijeh a chu, amaho hi chingthei tah a ibol diu ahi, ati tan ahi. Hitia hi gal kahin pat diu, Manipur thinglhang, gam kadalhah kon uva, hiche Burma toh boundary lang Malbil langa chu gal kahin bol diu, thinglhang gam chu ding, thinglhang gam deicha a gal bol ding kahi pouvin, athingnoi miho le athal seseu koudohna dinga gal kahin pat diu ahin, chuteng le chun, hiche phat teng le chun, phante titah le hiche Manipur phaicham sung hi jan khat thu sehseh a, public mi hin gal nabol diu ahi atitan ahi. Hitia hi ibol, hiti chu, asei chai chai in, hiche gal chu, kape pai tan ahi. Kape pai in Manipur hi ka angsung tabanga TV vetna kavet ahi. Hichea chun, gal chu ahung kipan pai tan, hiche thinglhang langa chun o ahung ging tan ahi, o lentah khat ahung kisam in, hitin o ahung kisam tan ahi. Gal ahah nei, gal ahah nei, thinglhang langa gal ahah nei, kanam mite, eipanpi dingin hung uvo, hung uvo, thina hi bouve, thina hi bouve, thinglhang lang hi gal ahah nei ahung kiti tan ahi. Chua chun, KNO le UPF thingnoi chu sese hi akon tan ahi. Akon thengsah e ti jong kaga he kit in ahi. Chua chun, gollhang volunteer jong tamtah akon be kit in ahi. Chua chun, gal chu abol un akikap tauvin ahi. Ahin gal bol u chu hitin jong kaga he kit in ahi. Kho ni kho thum ahin hal lhauvin, haosa ni le thum ahin that tauvin, gal chu ahin pan tauvin ahi. Chua chun, sun le jan in akikap uvin, thip lel in sun le jan in akikap uvin, ahiti chun, hapta khat sung sese thip louvin akikap uvin ahi. O khat ahung ging kit in, chua chun, hiche Meitei thingnoi min gal ahin pan hi, KNO le UPF koudohna teitei dinga gal ahin bol ahi, akiti tan ahi. Chua chun, gal chu hapta khat sun le jan chu thip lou hel in akikap tauvin ahile, chua chun o khat ahung ging kit tan ahi. O lentah in ahung kisam kit in, gal athip tai, gal athip tai. Meitei thingnoi miho chun ajou tapouvin ajam tauve ahung kiti kit in ahi. Hichea chun, chuphatna chun, hiche kah a chun, hiche Manipur phaicham hi ka angsung tabanga TV vetna kavet na hin, public mipi chun gal ahin bol tan ahi, jan khat seh seh dinga gal ahin bol, abol ahi. Chua chun, o khat ahung kisam kit in, hiche gal i public mipin gal abol hi, hiche gal hi jona teitei dinga kum thum lutna Meitei lousing thutah kikheng ahi, akiti kit in ahi. Chua chun, o ging lentah khat in hung kisam kit in, hiche teng le hin, hiche phat teng le hin, melchihna jong hung kipe diu ahi, jong akitin ahi. Hiche tah le chun, hiche phat sungse le hin, hiche Manipur sunga hi network jong atha diu ahi, jong akiti kit in ahi. Chua chun, gal chu ahin bol tauvin ahi. Gal chu ahin bol uvin, hiche Tolbung, Churachandpur Tolbung kot geng ahin, mihem chu, amihem jong aga kisei kit in ahi. Lakh 4 lhing dechat ahung kon uvin ahi. Hiche chu choi thei chan ahin choi uvin, thal vang achoi pouvin ahi. Meithal achoi pouvin, choi thei chan ipi hitale mi thana thei, mi jepna thei thil ahin choi uvin, ahung kon tauvin ahi. Hiche a, athusei u chu hitin ahin nopan tauvin ahi. Chingtan lo, chingtan lo, chingtan lo, chingchat lo, chingchat lo. Chingmi oiradi chingta chat pata bani, atin mihem chu ahin nopan tauvin, in le lou ahin hal uvin, ahin suse pan tauvin ahi. Hiche a chun, hiche pettah a chun, oging lentah khat ahung ging kit in, tu pettah a hi Manipur phaicham sung hi gal kibang chan a kibol ahi akiti tan ahi. Chua chun, Manipur sung chu, kal a mau ogin ahiloule, husan chu acheh jengin van kithong leuvin, van giljol a kithong doh leuvin acheh tan, ka umna mun chun ka ngai tan ahi. Chua chun, mipi chu ahung jam pan tan ahi, thinglhang a chun. Ami chu ahin nopan tauvin, mi hiche Tolbung nga pat, hiche Matadam songpi chan kikah hi, ka angsung vetna ka vetna hin, miho chu hiti hin ano tauvin ahi. Chingtan lo, chingtan lo, chingchat lo, chingchat lo. Chingmi already ching ta chat vata bani, tin anaovin in le lou ahal uvin. Gari hen lang ipi chu hita jong la ahal uva no jing uva hile hin. Mi chu ajam ta, ahung thinglhang adal tan hi, Kuki chate chun thinglhang adal tan. Hiche a chun, hiti, adal nauva chun, insunga apot kilah a, apot ding, apoh ding kilah ho chu adon pouvin, thinglhang dal ho chu adon pouvin ahi. Apang khat le ni chu ahin that tauvin. Mi chu khat le ni ahin that phat nau chun mihem chu ajam peh tan, ano peh tauvin ahile achal hoi hoi jeng tan ahi. Chuchun, ano chu achal hoi, chal hoi, chal hoi in ahile, Matadam le Chungpi chan khu ano doh tan ahi. Ano tauvin. Ahi chun mihem a mihem jouse chu mol ahin. Hiche Manipur phaicham china mol jouse ahin. Mihing chu kaga mu kit in ahi. Kuki chate chu jan thim lai a chun akipanpi to thei bei helin i um tauvin mol a chun. Ong anin i kisam to tauvin. Hiche a chun, mihem jouse chu mol chunga chun i dim gam tauvin. Ahile, chua chun ano peh, ano peh, ano peh uva ahile hiche khopi chu Churachandpur chu alen pen a number 1 in suh ding ti asuh u ahitan ahi. Hichea chun ale ano chun ano chai tauvin. Hichea chun hiti hin asei tauvin ahi, hiche Matadam lang, hiche Songpi langa khun mihem alah nga sim chun noi lang tah khu angauvin, atuh huh lang u kamu tan ahi, chua chu amai lang u kamu tapon, atuh huh lang u kamu tan ahi. Chua chun hitin asam tauvin, akhut ani ni in atung uvin, hujik di, Kuki Lenpi Bazar e, hujik di, Kuki Lenpi Bazar ani, hujik di, Kuki Lenpi ani, atiuvin hiti chun o chu van giljola kithong doh leuvin asam tauvin ahi. Hichea chun mihing te chu, Kuki chate chu ibonchauvin mol a hin idim gam tauvin. Hichea chun hiche Henglep kiti langa khun mihem chu alah nga lhun doh jong kaga mun ahi. Chua chun amaho gam dei alah diu chu alhangpin hiti hin eikihetsah tan ahi. Agamgi diu chu Songpi gamgi hung hi ding, chutah le Matadam alah ding, Matadam a kona Sugnu amat ding, Sugnu phaicham sese alah ding, Kakching mol tou kha jui tou peh ding, Moreh lang jotna a kom lentah khat lei hiche lei kisahna hiche kom tou khu, hiche khu gamgi a kai tou peh uvin, kai tou peh uvin Jainpuhpi lang akai doh tauvin ahi. Jainpuhpi thinglhang lang khu aman uvin, hiche Sanakeithel, hiche jilhom suh khu, Kangpokpi le Ukhrul kikah jil, gamgi khu, hiche khu akai uvin, Lhungtin lang gin akai doh uvin, Lhungtin a pat in Kangpokpi amatsah uvin, Kangpokpi a konin IT road amanin, Koupuru jou bul tu, abul an kilah tan, chua chun Jeivadung an na a konin ahung suh tan, ahung suh peh in Leimata an mat ahi, Leimata a konin, Leimata chu gamgin an kai tou peh uvin, ahung an kai tou, an kai tou uvin, hiche Thangting panga Talai vadung khu, hiche khu gamgin an kai tou peh uvin, ana chan in ahung leng doh in chua kona khu jang patna Songpi akosah u hiche se chu Manipur Meitei chate gam ding chun eikimusah tan ahi. Hichea chun Kuki len ding chu alhangpin hiti hin kaga hen ahi. Silim in apeuvin, Moreh ajauvin, Jiribam lang toh khun kaga mun, hiche chu Silim in apeuve ti chu kaga hen ahi. Hiche chu, hichea chun, o lentah khat ahung ging kit in, ni thum sungin Manipur phaicham sunga Kuki chate atheng tai akitin ahi, kati aja behseh jengin, kakicha behseh jengin, kahung khangin ahile, kaji kacha toh lum kahi jeh chun, ka ulsan eini chumin, hiti chun apet pet in kaji koma kasei tan ahi, kathilmu chu chea chun, lhung teitei ding hijong kati tan ahi, hiche chan chu ahi e, kanam mite, avela gelkhohna neitah a, kahi avela nampi jah dinga kasei ahi e, kahin sei kit ahi e, hichan chu hitahen, kakipah e.